Nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, segenap lapisan untaian puji beserta syukur, mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang alhamdulillah, pada malam nyang mulia nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid nyang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan tanyoe meulakée memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan pada roh baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, serta dengan jajaran hukumnya. Lôn tuan lakée meu'ah Bapak, nyoe hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, kemudian Ketua BKM yang lôn tuan hormati, juga yang mulia kepada Bapak Imam Mukim yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang lôn tuan muliakan, kemudian juga Bapak Camat yang ulôn tuan hormati, kemudian pada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan pada Teungku Gurée MC yang ka geujok kesempatan bagi lôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb siat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena ileumé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Kursi. Kursi. Kursi pajoh molo. Untông kursi pri. Dikatakan di dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri baginda Nabi, kakak abang, itu bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Isra wal Mi'raj berlaku dan terjadi pada diri baginda Nabi. Sebenarnya, ibu bapak, ya, kalau daerah lôn tuan di Labuhan Haji deh, jadi Labuhan Haji identik ngon buleuen Rajab nyan ngon buleuen khanuri apam. Ideh buleuen Rajab nyan nama lain daripada bulan Rajab, biasanya geupeunan ideh ibu bapak ngon buleuen khanuri apam. Inoe peunan ni apam jih. Apo? Curak kau. Ah, pokok lagèe nyan kilé. Apam, dasar katanya itu afwan. Maknanya permaafan. Itu. Dasar kata apam itu afwan. Orang yang membawa apam bertanda mereka meminta maaf, dan orang yang menerima apam bertanda mereka telah memaafkan. Boh apam biôh-biôh sapo mé bak masjid. Baca doa, pajoh apam sama-sama lheueh nyan. Ureuëng nyang mé apam bertanda mereka meminta maaf, orang yang memakan apam bertanda mereka telah memaafkan. Jalan pintas untuk menuju permaafan. Ha nyan. Dah ya? Jadi, di bulan Rajab itu Rasulullah di-Isra Mi'rajkan. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet woe bak Allah Subhanahu wa Taala juga bertepatan pada hari Senin. Ban lhée Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj Senin, tapi jasad Nabi tanyoe nyang mulia dikebumikan bertepatan pada hari Rabu. Dua hari setelah hari wafat beliau, barulah jasad yang mulia ini dikebumikan oleh para sahabat. Kenapa demikian? Pertama, alasan para sahabat tak mengebumikan baginda Nabi tanyoe, jasad baginda Nabi, karena gohlom terpilih lom khalifah pengganti daripada Rasulullah dalam Islam ketika itu. Ketika ka teupiléh Abu Bakar As-Siddiq, bak watée nyan ibu baru geupeukubu jasad baginda Nabi. Yang kedua, sahabat terlalu cinta kepada Rasulullah. Sehingga bak watée nyan banyak dari sahabat tak sanggup berpisah dengan baginda Nabi. Kalaulah seandainya umpamanya jeuet hana tanom jasad baginda Nabi, boleh tak dikebumikan, sungguh tak dikebumikan oleh para sahabat. Kenapa? Karena masih sayang dan cinta para sahabat kepada baginda Nabi. Ha, meunan. Jadi, geutanyoe kakak ibu. Cinta sidroe sahabat keu Rasulullah melebihi daripada cinta seorang istri kepada suaminya dan cinta seorang suami kepada istrinya. Nyan, nyan beda sama-sama, han sama. Sidroe inong sayang keu lakoe, mantong sayang sahabat keu baginda Nabi. Sidroe lakoe sayang keu inong, mantong sayang that Nabi, na sahabat keu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, meunan. Dah. Jadi itu. Kemudian geupeukubumikan nyoe ibu bapak ya. Kenapa pak jasad Nabi tanyoe jeuet geupeukubu dua uroe lheueh meuninggai? Bak tanyoe jeuet, tanyoe han jeuet. Sebab bak tanyoe nyoe kakak, na padit-padit boh macam geuyue peubagah. Meunyoe ka trok watée seumayang geuyue seumayang. Nyoe abang-abang, adék-adék, meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang ju. Bék tapeueunteuk. Sebab meunyoe tapeueunteuk-eunteuk, tapeueunteuk-eunteuk akan diteuka beu-o hingga seumayang nyan tatinggai. Peue lom nyang tanyoe ban-ban tapeupom seumayang. Hai kan, woe tanyoe i laôt, woe tanyoe i blang, woe tanyoe i lampôh, dan woe tanyoe i pat mantong tawoe bak keubon. Watée ka tawoe inan, trok watée leuho, manoe ju ilée, seumayang ju ilée, lheueh nyan teuk pajoh bu. Meunyoe ka tapajoh bu ka taduek, piôh rukok. Meunyoe ka tapiôh rukok ka meukupi. Meunyoe ka meukupi ka treb. Maka di ketika lama, mandi kita malas, kemudian lheueh nyan balek bak teumpat keureuja lom. Padit ploh goe tapeuingat Isra wal Mi'raj ka Bapak. Padit na nyang jeuet Isra wal Mi'raj nyoe jeuet keu motivasi bagi tanyoe untuk menjadi umat yang lebih baik di masa yang akan datang. Meuploh goe tapeuingat Isra wal Mi'raj, tapi ureuëng mantong ramé hana seumayang. Seumayang. Meunyoe jinoe tatinggai seumayang, hana taseumayang, hana taseumayang, hana taseumayang, utang meutumpôk aju-aju. Jangan kalian beranggapan di ketika ubit tatinggai seumayang, sampai umu 40 hana taseumayang, kemudian umu 40 tataubat, seumayang nyang ilikot gohlom takada, peuglah tanyoe, han. Seumayang wajéb meunyoe tatinggai wajéb qadha. Seumayang sunat, sunat qadha. Maka jih nyoe kakak ibu apak lôn ban bandum, seumaken le tatinggai seumayang, makin meutumpôk utang untuk tabayeue singoh bak saboh masa ketika kita taubat. Makanya adik-adik, adik-adik, abang-abang, bapak-bapak, seumayang. Mulai qadha balek, qadha balek seumayang nyang ka tinggai. Nyoe luhô lôn seumayang, asar lôn qadha. Kemudian asar lôn seumayang, asar lôn qadha. Maghrib lôn seumayang, maghrib lôn qadha. Lagèe nyan jih. Meunyoe tabayeue di akhirat singoh, makna jih hana taqadha di donya. Tapuwoe seumayang nyang tinggai nyang keudeh u akhirat. Ideh di akhirat tabayeue. Kiban ideh? Saboh rakaat tatinggai, 70 thon payah taduek lam nuraka Allah. Meunyoe seumayang leuhô peuet boh rakaat, peuet boh rakaat kali 70, 280 thon payah taduek singoh lam nuraka untuk tatuboh saboh seumayang leuhô atau isya. Ha, geuh nyan. Meunyoe di donya, 5 minét. Meunyoe di akhirat tabayeue, 280 thon. Malam nyoe teuseurah bak awak nyoe, bayeue inoe peue bayeue deh. Ha, nyoe hana lôn paksa-paksa malam nyoe. Gambaran bayeue jih ka na. Boh bayeue inoe peue bayeue deh. Ilôn Teungku bah ideh entong lôn Teungku kan kutinggai seumayang jinoe Teungku. Nyoe kutinggai jinoe seumayang kon peulaén Teungku. Singoh watèe maté lôn, lôn yue tulak fidyah bak aneuk lôn. Lôn yue bayeue ngon breuh. Nyoe peue ka teupeue. Tulak fidyah nyan kan untuk bayeue seumayang. Seumayang hana bisa bayeue. Ibu-ibu, inoe na bayeue-bayeue fidyah? Hana? Nyoe deungoe beugét. Man mata wa alaihi shalah fait. Orang-orang yang, seorang yang meninggal dunia sementara pada dirinya masih tertinggal, masih ada sembahyang yang tertinggal, tajok fidyah han lah. Tapi Imam As-Subki mengatakan dalam kitab I'anatut Talibin, Imam As-Subki menjelaskan, orang yang meninggal dunia sementara pada dirinya ada salat yang tertinggal ketika hidup di dunia, maka boleh daripada anak atau ahli warisnya untuk mengqadha salatnya. Nyang saboh ka, Bu? Pendapat saboh hana jeuet qadha. Pendapat jeuet qadha. Bèk jeuet keu dawa tu. Bèk jeuet keu dawa. Bèk masalah khilafiyah, bèk jeuet keu dawa sampai-sampai tanyoe. Buruk até, suudzan, mati dalam keadaan tanpa membawa iman kita nantinya bila hati hana tajaga. Yang kedua, geukheun, tabayeue fidyah jeuet cit. Ah, geuh nyoe fidyah. Tanyoe leuhô tatinggai seumayang. Hana taseumayang leuhô. Itamong watèe asar. Oh watèe trok watèe asar, lheueh seumayang asar taqadha leuhô. Seumayang leuhô nyang tatinggai bunoe lheueh taqadha ka glah peue gohlom? Ka. Desya tatinggai seumayang leuhô bunoe. Ka glah peue gohlom? Gohlom. Desya tinggai seumayang leuhô nyoe keuh Imam As-Subki, bahkan na pendapat ulama yang lain mengatakan boleh kita bayar dengan fidyah. Peucit bayeue denda tinggai seumayang. Bèk tapeugah bak aneuk tanyoe singoh, nyan singoh nyoe maté yah, umong yah, ha, kon yang sekian luasnya, yang sehektar nyan ka peubloe, nyan ka bloe breuh, ka bayeue fidyah yah, yah cit hana yah seumayang. Ka bayeue fidyah yah. Yah ka hék yah meumita. Awak kah tukang peuhabéh singoh. Bu. Nyan dak tabayeue watèe nyan. Nyang glah cuman desya atau denda tinggai seumayang. Nyang seumayang han akan glah. Nah, meunan jih. Oh, nyan Teungku kan fidyah ha Teungku. Fidyah nyan kan proyek Teungku. Man Teungku nyang teurimong Teungku, ka awak nyoe jak intat bak kamoe Teungku, maka kamoe teurimong. Ka awak nyoe jak intat fidyah bak kamoe, kamoe tulak bak awai lom. Kon hana kamoe Teungku jak rata rumoh, "Hei, fidyah, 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 fidyah. Fidyah, fidyah, fidyah. Nah, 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 nah." Masak peue lom? Lagèe lam gunong berapi dah pidato. Pak itu bi. Astagfirullahaladzim. Nah, mana, mana? Nah, ya. Nah, coba. Paih inoe tadong. Tu'uem keu dalam kulam aju tu. Tulak fidyah nyoe jeuet sabe-sabe awak nyoe. Jeuet ngon ureueng fakir miskin. Hana masalah. Oi, lôn han bak Teungku, lôn bèk teurimong raseuki Teungku, lôn bak gob laén. Jeuet. Mita ju ngon tanyoe nyang yah jih sadub batat ngon yah tanyoe. Hôi ju jih. Mita beu 10 boh sak. Hôi ju, kan lé. Urang. Seulama udeb kah sajan ayah kah, na tom kah kalon yah kah seumayang? Hana, bang. Ancô rak kau. Saban ngon ayah bang. Dan keu nyan mah hana. Nyoe lagèe nyoe deh. Ibang na beu 10 boh sak. Jadi, tabantu yah tanyoe nyang ka hana lé kiban. Maksud bang paki, jinoe ayah tanyoe bandua ka hana lé. Ayah ka hana lé, ayah bang hana lé. Untuk tapupui beuban awak nyang tinggai seumayang, tabayeue mantong pidiah keu awak nyang kiban. Ibang bang bayeue pidiah seumayang yah bang, ikah ka bayeue pidiah seumayang yah kah. Meunyoe takaza seumayang awak nyan cit hana mungken, sabab tanyoe pih hana taseumayang. Tabayeue pidiah, tapupui denda mantong. Jeuet? Jeuet bang, cara kiban, cara lagèe nyoe. Bang, bang tulak pidiah seumayang bang, seumayang ayah bang bak kah, enteuk watèe ka kateurimong, katulak ma seumayang, pidiah seumayang ayah kah bak bang. Bang pulang keu kah, kah pulang keu bang. Hana katulak lé ata ayah kah. Nyang kutak kah. Mangat kah. Geuh nyan, bang. Cara jih kiban, bang? Mudah. Taetong, nyoe malam nyoe lôn peurunoe. Cara tulak pidiah. Bèk enteuk biôk-biôk keu teungku, biôk-biôk keu teungku. Ka weueh geutanyoe keu teungku. Meunyoe lôn awak nyoe peugah, kadang hana peue-peue that. Na teungku-teungku lam gampông sayang tanyoe. Nyoe peugah that. Nyan, ya, nyoe lôn peurunoe cara tulak pidiah. Mangat teubi awak nyoe tulak inan. Enteuk na di bak jambo-jambo atau bak